Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile Ekran Gazetesi devam ediyor. Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta da farklı bir konseptle yine karşınızdayız. Ordu'nun Ünye ilçesinden evlerinize konuk oluyoruz. Ünye ilçesinde faaliyet gösteren özel bir hastanenin bugün bizler konu olduk. Karşımızda elbette ki konunun yine uzmanı var. Pek çok konuyu konuşacağız ama öncesinde konuğumuzu tanıtalım istiyorum. Kulak, burun, boğaz uzmanı operatör Doktor Mustafa Özman bizlerle birlikte. Vertigoyu konuşacağız, kulak temizliğini konuşacağız. Bunun yanı sıra konuşacağımız çok daha farklı konular olacak. Ama öncesinde konuğumuza merhaba diyelim. Merhaba. Nasılsınız hocam? İyiyim, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz umarım. Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Elbette ki konularımıza geçeceğiz ama öncesinde sizi tanıyalım istiyorum. 1975 Samsun doğumluyum. İlk orta lise öğrenimimi Samsun'da yaptıktan sonra Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimi hayatıma başladım. 2000 yılında oradan mezun olduktan sonra çok kısa bir süre devlet hastanesinde çalışıp yaklaşık 23 yıllık uzmanlık hayatımın, uzun bir süre oldu diyebilirim, evet. Uzmanlık hayatımın büyük çoğunluğunu özel hastanelerde çalışarak geçirdim. Yaklaşık son 10 yıldır da halen bağlı bulunduğum, çalıştığım hastanede kulak burun boğaz hekimi olarak, uzman olarak görev yapmaktayım. Evet. Tecrübeli, güzel bir geçmişten bahsediyoruz. Aynı şekilde eğitim de bir o kadar kaliteli hocam. Öncelikle iyi ki varsınız demek istiyorum doktorlar olarak. İyi ki hayatımızdasınız. Ve şimdi yavaş yavaş konularımıza da geçmek istiyorum. İlk olarak konumu bu sefer filmlere dahi konu olan vertigodan açmak istiyorum. Vertigo nedir hocam? Şimdi vertigo ile ilgili toplumumuzda ciddi bir bilgi eksikliği ya da bilgi karmaşası olduğunu düşündüğümden önce vertigonun bir hastalık olmadığını belirtmekle başlamak isterim. Vertigo bir belirti, hastalığın kendisi değil. Yani bir sinüzit gibi, bir orta kulak iltihabı gibi, bir işte hipertansiyon gibi bir hastalık ismi değil aslında, bir belirtinin ismi. Yani benim ateşim var, işte benim karnım ağrıyor demek gibi benim vertigom var diyebiliriz. Yani baş dönmem var anlamına gelir. Vertigo eşittir kısaca baş dönmesi diye açıklayabiliriz. Bir hastalık ismi değil, daha çok bir belirtiyi gösteren bir isimdir. Halk arasında yer ayaklarımın altından kayıyor diyebilir miyiz hocam? Evet, kesinlikle öyle söylerler. İşte etraftaki cisimler dönüyor, kendimi tutamıyorum. Değişik tanımlamaları var çünkü vertigo, standart klasik vertigo gerçekten ciddi bir belirtidir. Kişinin günlük hayatını etkiler, yaşam düzenini etkiler, psikolojisini etkiler, herhangi bir şey yapma eğilimini bile etkiler. Çünkü sürekli bir dengesizlik hali ya da hareketlerle artan, günlük eforları sırasında artan bir dengesizlik hali olduğu için yaptığı işe genellikle odaklanamaz. Bu vertigonun tanımına daha çok uyar. Bir de dizziness diye tabir edilen biraz daha böyle vertigodan farklı ama ayrımını yapmanın çok net olmadığı, yani poliklinik şartlarında ayrımını yapmak için hastayı muayene edip işte yapılan tetkiklerle kesin tanısını koyabildiğimiz, biraz daha vertigoya göre daha hafif olan ama gene de günlük hayatı etkileyecek bir sersemlik hissi, bir kafada bir ağırlık hissi, bir kafasının içinde sanki hastalar bazen öyle tarif eder, çürük yumurta dolaşıyormuş hissi, demin belirttiğiniz gibi yer ayağımın altından kayıyor hissi, sanki gemideyim hissi gibi dizziness diye daha çok tanımlanan doktorlar arasında vertigoya benzer, halk arasında vertigo ile aynı anlamda ifade edilen belirtiler de oluyor. İkisini biz doktorlar olarak ayırmak zorunda kalıyoruz. Çünkü vertigo ile dizziness'ın genellikle arkasında yatan nedenler biraz daha farklı. Şimdi vertigo deyince akla genellikle kulak burun boğaz gelmesinin, vertigo belirtisi, şikayeti deyince gelmesinin nedeni şudur. Toplumda görülen vertigoların en sık sebebi kulak burun boğaz kaynaklı vertigolardır genellikle. Halk arasında kristal kayması diye tabir edilen vertigo şekli, tıbbi ismi benim pozisyonel vertigo, bir kulak burun boğaz hastalığı olduğu için bu hastalar en çok kulak burun boğaza yönlendirilir doğru olarak. Gerçekten de tekrarlayan baş dönmelerin, tekrarlayan vertigoların en sık sebebi o kristal kayması dediğimiz iç kulağa bağlı baş dönmesi sebepleridir. Ancak bunun yanında vertigoya neden olabilecek başka bir sürü hastalıklar da vardır.
Pek çok hastalığı da hem etkiliyor hem de onlardan etkileniyor diyebiliyoruz o halde hocam. Kesinlikle iç içe geçmiş bir şekilde. Çünkü bir kişinin başka bir hastalığı varken de zeminde vertigoya yatkınlığı varsa o da tetiklenebiliyor. Mesela psikolojik bir sorunu olan, bir depresyon problemi yaşayan bir hastanın depresyonu arttığı dönemlerde vertigosu da artabiliyor. Mesela migreni olan bir hastanın, hani ne alakası var diyeceksiniz belki. Migreni olan bir hastanın migreni arttığı dönemlerde vertigosu da artabiliyor. Baş dönmesi de artabiliyor. Açıkçası hani biz poliklinikte daha çok hastaları bu konuda vertigosunun neye bağlı olduğu konusunda ayrımını yapmak için uğraşıyoruz ve bazen de hastayı ikna etmek zorunda kalabiliyoruz. Disiplinler arası bir hastalıktan bahsediyoruz. Kesinlikle multidisipliner bir hastalık diyebilirim. En çok da ilişki kurulan hastalıklar nörolojik hastalıklar olduğu için nörolojiyle çok iletişim halinde oluyoruz. Vertigo hastaları konusunda, baş dönmesi yaşayan hastalar konusunda. Nörolojik vertigolar, nörolojik kaynaklı vertigoların şöyle bir önemi var. Kulak burun boğaz vertigoları en sık görülen dedik ama nörolojik vertigolar da en tehlikeli olabilecek vertigolar. Yani bir kişinin kulak burun boğaz vertigosu, kulak burun boğazla ilgili bir baş dönmesi olduğunda genellikle hayati tehlikesi olan ya da ona sakat bırakacak, ileride onu sıkıntıya sokacak bir hastalık olmaz. Kulak burun boğaz vertigosuna emin olduğumuzda biz biraz daha rahat ederiz aslında. Ama nörolojik kaynaklı vertigolarda beyin sapını tutan işte kitleler, damar tıkanıklığı, beslenme bozuklukları gibi kişinin hayatını da tehdit edebilecek, ayrıca gelecek hayatında da sekel bırakabilecek bozukluklara neden olabildiği için en tehlikeli vertigolar da nörolojik kaynaklı vertigolar. Hatta kardiyolojik dedim, işte kardiyovasküler sistemle ilgili tansiyon yüksekliğine bağlı gelişebilecek vertigolar, bir damar tıkanıklığına, boyundaki bir damar tıkanıklığına bağlı gelişebilecek vertigoları da için içine katarsak doğru, kulak burun boğaz vertigoları en sık ama en tehlikeli olanlar nörolojik ve kardiyovasküler sistemle ilgili vertigolar diyebilirim. Yani tanı konulduktan sonra konuyla ilgili şöyle bir şey yapılabiliyor. Tanı konuldu mesela, hastalıkla ilgili tedavi gerçekleştikten sonra vertigo da ortadan kayboluyor diyebiliyor muyuz? Doğru teşhis ve doğru tedaviyle kesinlikle çoğu vertigoyu yönetebiliyoruz. Çok başarılı sonuçlar alabiliyoruz. Ama burada tabii ki süre de çok önemli. Hastanın başvuru süresi de bizim için çok kıymetli. Erken dönemde başvuran hastayla aylarca, haftalarca çekip ondan sonra başvuran hasta arasında da takdir edersiniz tedavi başarısı açısından fark olabiliyor. O anlamda hani yeri geldikçe sık sık tekrar edeceğiz. Erken teşhis, erken tedavi her zaman çok önemli. Evet. Şimdi bir sonraki konuya geçmek istiyorum hocam. Bu rahatsızlık daha çok kişinin kendisini değil ama yanında olanları daha fazla rahatsız eden hastalıklardan bir tanesi horlama. Peki horlama neden olur? Evet, bu da çok sık karşılaştığımız, poliklinik şartlarında en sık karşılaştığımız sorunlardan biri. Horlamayı ben açıkçası kendi pratiğimde uykudaki ağız açıklığıyla beraber değerlendirmek istiyorum. Çünkü horlama dediğiniz gibi çevreden de çok rahatlıkla fark edilen ve çevreyi de etkileyen, partneri de etkileyen bir hastalık. Ama ben bunun farkındalığının az olduğunu düşündüğümden uykudaki ağız açıklığının da en az horlama kadar önemli olduğunu belirtmek isterim. Gene erken tanıya, erken teşhise vurgu yapacağım. Çünkü horlama hastalarında, bunu birazdan çocuk büyük diye gerekçelerini açıklarız. Horlama hastalarında başlangıçta genellikle uykuda ağız açıklığı sorunları kendini gösterir. Evet. Yani burun, daha doğrusu insan fizyolojisi tercihen öncelikli olarak burundan nefes almaya programlanmıştır. Ben bunu poliklinikte hastalarıma sürekli anlattığım şeylerden birisi budur. Çünkü bununla ilgili çok bilgi eksikliği var. Bunun çok önemli bir madde olduğunu düşünüyorum. Uykuda bir insan ağzı açık kalıyorsa bu kesinlikle burnunu kullanamadığından olur. Normal insan fizyolojisinde uykuda ağız açıklığı beklenmez. Bir hastalık vardır ki uykuda ağız açıklığı kalıyordur. Uykuda ağız açıklığı olduğunu gördüğümüz bir hastaya, bu aşamada saptadığımız bir hastanın horlama aşamasına geçmeden yönetilmesi daha kolay oluyor. Yani basit bir ilaç tedavisiyle, özellikle erken dönemde başlamışsa ya da çocuklarda basit bir operasyonla horlamayı daha uykudaki ağız açıklığı aşamasında halledip geri kalan ömrü hayatında horlama problemi yaşamadan
Ve daha da önemlisi horlamadan bir sonraki basamak da genellikle uykuda nefes kesilmeleridir. Uyku apnesi dediğimiz. O aşamalara hiç maruz kalmadan mutlu mesut bir şekilde hayatını yaşamasını sağlamış olabiliyoruz. İşte horlamayı ikiye ayırmak lazım. Yani çocuklarda görülen horlama ve erişkinlerde görülen horlama olarak. Çünkü biraz daha sebepler ve tedavi yönetimi biraz daha farklı. Çocuklardaki en sık gördüğümüz sebep genizeti ve bademcik problemleri. Yani bu da toplumda çok bilinen hastalıklardan birisi. Gerçekten çocuklarda bademcik ve genizetine bağlı sorunlar, yaşam kalitesini, uyku kalitesini, hatta bunu çok kişi bilmez, davranış bozukluğu etkileyecek derecede sorunlar oluşturabiliyor. Çünkü iyi uyuyamayan bir birey, bu çocuk olsun, erişkin olsun, mutlaka yaşamda bir kalite bozukluğu, psikolojik olsun, davranışsal olsun, algısal olsun, mutlaka bir kalite bozukluğu yaşayacak anlamına gelir. Dolayısıyla biz kişilerin uykudaki horlama, uykudaki ağız açıklığı problemini gördüğümüzde çocuklarsa eğer öncelikle genizeti ve bademcik problemlerini varsa ortaya koymaya çalışırız. Varsa onlarla ilgili tabii ki öncelikle ilaç tedavileri. Eğer ilaç tedaviyle bu işin üstesinden gelemiyorsak da işte artık toplumda herkes biliyor. Basit bir genizeti bademcik ameliyatıyla erişkinlere göre çok daha yüksek bir yüzdeyle o sorunlardan kurtarabiliyoruz. Bazılarında çocuklarda hiç genizeti bademcik problemi olmadan sırf alerjiye bağlı sorunlar olduğunda o daha kolay oluyor. Alerji ilacını düzenli kullanınca şikayetleri tamamen ortadan kalkabiliyor. Erişkinlerde bu biraz daha çok daha uzun zamana yayılarak geldiği için erişkin hastalar bize işte o demin bahsettiğim uykudaki açık kalma sorunlarını yıllarca yaşayıp geldiği için horlamanın tedavisi biraz daha başarı olarak biraz daha düşük. Mesela onlara yapılacak burun ameliyatları, bademcik ameliyatlarından sonra mutlaka bir rahatlama oluyor ama horlamanın geçme oranı çocuklarda olduğu gibi %80-90'larda değil, %50'ler civarında oluyor. Ama her halükarda gene yaşam kalitesi artıyor, uyku kalitesi artıyor. Sabah kalktığında daha dinç, daha böyle kendini enerjik hissederek uyanıyor. Eğer burnundaki sorunlar çözülmüşse, boğazındaki sorunlar çözülmüşse yaşam kalitesi anlamında her halükarda fayda görüyorlar. Ama işte dediğim gibi bazılarında horlama kesilmeyebiliyor. Gene eşi rahatsız oluyor ama kendi mutlu oluyor. Evet. Peki hocam şimdi satır arasında alerjiden bahsettiniz, alerji testinden. Alerji testleri nasıl yapılıyor? Şimdi alerji testlerimiz hastanemizde de uygulanıyor. En bizim ilk tercih benimsediğimiz testler deri testi ya da pirik testi dediğimiz testler. Bunların diğer kandan bakılan testlere şöyle bir üstünlüğü var. Bu deriden yapılan testlerde biz direkt hastaya o alerjeni yani alerji yapacak etkeni temas ettiriyoruz. Bu çok cüzi bir miktarda olduğu için hastada özel bir reaksiyon başlatmıyor. Yani çok işte uygulanan yerde hafif bir kızarıklık, şişlik şeklinde 10-15 dakikada giderilecek şekilde oluyor ama bize en güvenli sonucu veriyor. Çünkü direkt alerjene o anlık temas edip cevabını aldığımız için bu hastada kesin bu maddeye işte oradaki ciddiyetine göre belli seviyelerde alerjisi var diyebiliyoruz. Kandan yapılan testler de belli bir oranda kişinin alerjiye yatkınlığını gösterir ama hiçbir zaman deri testleri kadar birebir güvenli, evet, birebir işte sonucunu aldığımız ve ona göre bir aşı tedavisi başlayabildiğimiz kadar kıymetli değildir. Gerçeğe en yakın hatta gerçek diyebiliriz evet, yani o alerji testi birebir, için. Real time bunu tespit edebiliyoruz, hemen görebiliyoruz. Bir de şunu da vurgulamak isterim alerji testinden bahsederken. Alerji testinin haricinde bir de intolerans testi dediğimiz testler var. Gıda intolerans testi dediğimiz. Bunlar da bizde yapılmakta ama burada daha çok bizim baktığımız şey kişinin aldığı gıdaya alerjisinden daha ziyade o gıdaya vücudun tepki verip vermemesi, o gıdayı sindirip sindirememesi, o gıdaya karşı bağırsaklarında ve diğer organlarında bir sorun olup olmadığını anlamak yani nasıl yönünde. bir tepki veriyorsa bile, nereden veriyor Mesela ya da. siz o gıdayı aldığınızda, o duyarlılığınız varsa bağırsak hareketleriniz birden düzensizleşiyor. İşte kabızlık olabiliyor, ishal olabiliyor yerine göre, sırf karın ağrısı olabiliyor ya da vücutta başka belirtiler, çarpıntı, işte kendini kötü hissetme, bulantı hissi gibi belirtiler olabiliyor. Mesela bu alerjiden biraz daha farklı bir durum. Alerjide klasik olarak bizim beklediğimiz alerjeni aldığında, mesela gıda alerjisi olan bir kişi alerjeni aldığında, o kendisine alerji yapan maddeyi aldığında vücutta kaşıntılar olması, kabarıklıklar olması, işte nezleye benzer, alerjik nezleye benzer belirtilerin olması, burun tıkanıklıklarının, gözlerin şişmesini,
yüzünde şişlikler olması gibi alerji belirtilerinin olması. Ama bu intolerans problemi yaşayan hastalarda bu belirtilerden daha çok öncelikle bağırsak, sindirim sistemiyle ilgili belirtiler olmasını daha çok görüyoruz. Onu da basit almamak lazım. Eğer bir kişinin intoleransı varsa ve onunla ilgili bir tedavi yaklaşımı yapılmazsa gerçekten yaşamı çok çekilmez hale gelip yediklerini de uygun sindiremeyip o yediklerinden dolayı bütün sistemler etkilendiğinden dolayı yaşamı çok çekilmez hale gelebiliyor maalesef. Onu da çok önemsiyoruz. Alerji testi haricinde bir de intolerant testleri de çok kıymetli testler olduğunu söylemem lazım. Bir de kısaca nasıl yapıldığını söyleyeyim. Biz genellikle ön koldan belli bir yaş sınırı koyuyoruz. Genellikle 9-10 yaşından küçük çocuklara pek yapmıyoruz. Hem çocukların uyum sağlaması açısından hem de yaş küçüldükçe alerji testlerinin güvenilirliği biraz azalıyor. Ondan dolayı ideal yaşımız 9-10 yaş ve ondan sonrası. Ön koldan basit bir şekilde bizim bölgeye göre değişiyor çünkü bu testler. Bizim bölgemizde en sık görülen alerji yapan etkenler, işte bizde fındık çok meşhurdur. Fındık mutlaka içerecek şekilde birçok işte kümes hayvanlar, tüylü hayvanlar, işte kedi köpek çok önemlidir. Temas ettiğimiz şeyler yani. Sık temas ettiğimiz şeylere karşı olan maddelere bakıyoruz ve yaklaşık 25-30 dakika içinde eğer gerçekten alerjisi varsa kişinin o koldaki bulgulardan sizin şuna karşı alerjiniz var ya da yok rahatlıkla diyebiliyoruz. Mesela yıllardır alerjisi olup kedi köpek beslemeyi düşünen kişilerde bunu çok öneriyorum. Çünkü o kediyi köpeği sahiplendikten sonra alerjisi olduğunu tespit ettiğimizde gerçekten psikolojik travma oluyor o kediden köpekten ayrılmak. O anlamda hani kedi köpek beslemeyi düşünen ve alerjisi olduğunu geçmişten bilen hastaları mutlaka hem kendi açılarından hem o işte evcil dostlarımız açısından sahiplenmeden önce alerji testi yaptırmasını mutlaka tavsiye ederim. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Benim de 2 tane evcil hayvanım var evimde. Sonrasında gelişebiliyor mu bu alerji hocam? Genellikle sonrasında pek gelişmez ama şunu yani görüyoruz yaklaşık tabii ki. 4-5 yıldır benimle birlikte. Özellikle çocuk hastalarda sonrasında gelişmeye daha çok şahit oluyorum. Erişkin hastalardan ziyade. Benlik artık sıkıntı yok yani. Sizde muhtemelen problem olmaz. Şimdiye kadar olmadıysa olmadı çok şükür olmaz. İnşallah olmaz. İnşallah. Kimse de olmasın tabii, temennimiz o yönde. Şimdi az önce alerji için hayatı çekilmez hale getiren tabirini kullandınız. Aynı şekilde hayatı yine çekilmez hale getiren bir hastalık daha var. O da boğaz reflüsü. Evet. Hem ne olduğuna, sebeplerine ve tedavi yöntemlerine bakalım birlikte. Bu da çok önemli bir konu. Bizim poliklinikte en sık karşılaştığımız konulardan biri. Hatta bazı bilimsel çalışmalarda poliklinik hastalarının yaklaşık %20 ile 30 arasında sırf reflü ve reflünün boğaza olan etkilerinden hastaların başvurduğu saptanmış. Kronik hastalıklar olarak söylüyorum, uzun vadeli hastalıklar olarak söylüyorum. Boğaz reflüsü tabiri artık yavaş yavaş insanlarımız tarafından da yerleşmeye başladı. Aslında bu gene kaynağı mide yemek borusu problemleri olan, yani sorunun ana hedef noktası mide ve yemek borusundaki problemler olan ama belirtilerini daha çok boğazda hissettiğimiz. Yani takdir edersiniz ki midesinde şikayet olan bir hasta kulak burun boğaz hekimine gelmez. Evet. Yani işte bir dahiliye gideyim der, işte bir genel cerrahi uzmanına gideyim der. Gastroenterolojiye doğru, bu bölgede çok yok, onun için aklıma ilk o gelmedi. Gastroenteroloğa gideyim der. Ama biz şunu biliyoruz ki boğazdaki inatçı, müzmiyim, tekrarlayıcı problemleri olan hastaların büyük çoğunluğu, yani bunu abartmadan söylüyorum, kendi yıllardır pratiğimi de bunun işin içine katarak söylüyorum. Büyük çoğunluğu aslında bu boğaz reflüsü dediğimiz mide ve yemek borusu kaynaklı problemlerden sebeple bize geliyorlar. İşte belirtilerde ne oluyor? İşte geçmeyen boğazda yapışkan bir balgam, zaman zaman seste değişiklikler, bazen birisi boğazını sıkıyormuş hissiyle hastayı doktora götürtmek, aklına işte kötü senaryolar gelir, işte boğazımda kanser mi var, tümör mü var, böyle şeyler akla getirir. İşte seste çatallanmalar, boğazda yabancı cisim hissi tabirini çok kullanır. Orada bir yabancı cisim var, işte ne aşağı gidiyor ne yukarı çıkıyor, bir türlü temizleyemiyorum hocam gibi hocam belirtilerle toparlayalım gelir. da bir sorun daha var. Hani ona da zaman kalsın istiyorum. Dolayısıyla boğazda buradan vereceğimiz mesajı olsun. Boğazınıza inatçı ve tekrarlayan bir problem olduğunda ilk başvurmanız gereken yer gene kulak burun boğaz hekimi olsun. O sizi mide ile ilgili sorunlar açısından da tedavi verip takibinizi yapacak, işte gerekli tedaviler verme imkanına sahip hekimdir diye söyleyebilirim. Hocam şimdi gerekli özeni göstermediğimiz, hatta bazen göz ardı ettiğimiz bir konuya değineceğim. O da kulak temizliği. Nasıl yapılır?
Belli bir rutini var mıdır? Ne zaman gitmemiz gerekiyor? Doktorumuzun kapısını ne zaman çalalım? Aslına bakarsanız insanoğlunun kulak temizlemesi gibi bir zorunluluğu yok. Bir ihtiyacı yok daha doğrusu. Normalde bizim kulaklarımız belli bir fonksiyonla, silyer fonksiyon dediğimiz ciltteki kulağa özel bir fonksiyon, o mevcut kirleri dışarı doğru atma eğilimindedir. Bazen işte hastalık aşamasında olup bu kirleri atamayanlar ve kendilerinin içinde kir biriken hastalar oluyor. Özellikle alerjisi çok yoğun olan, cildinde egzaması olan hastalarda bunlar oluyor. Ama o hastalara da şunu diyemiyorum, bunu siz evde şu şekilde temizleyin diyemiyorum. Çünkü evde uygulayacağınız herhangi bir yöntem bu kiri bizim yaptığımız gibi arkasına geçip içeriden dışarı alma şansına sahip olmadığı için evde maalesef uygulanacak bir yöntem yok. Dolayısıyla bir kişinin, kulağıyla ilgili problem yaşayan bir kişinin yapması gereken şey, eğer bir tıkanıklık varsa çok fazla geciktirmeden doktora başvurması. Çünkü kulak kiri en masum sebeplerden birisi ve en sık görülen sebeplerden birisi gerçekten. Ama daha önemlisi, daha tehlikelisi başka sebepler olup gene hiç ağrı falan yapmadan kulakta tıkanıklık yapacak başka sebeplerden biz en çok korktuğumuz için, mesela ani işitme kaybı denilen bir hastalık var ve ilk bir hafta içinde hasta başvurursa başarı şansımız yüksek. Hiç ağrı yapmaz. Tek belirtisi aynı kulak kirinde olduğu gibi aniden bir kulağının tıkanmasıdır. Mesela bu şikayet başlangıçta gelen hastalarda tedavi şansı olan bir hastalık olduğu için buna benzer başka, yani iç kulakta tümörler bile tek başına hiç ağrı yapmadan tıkanıklık şikayeti gibi şikayetlerle gelebileceği için, nadir de olsa bu hastalıklar olabileceği için ben hastalara buradan o mesajı vermek isterim. Kulağınızda tıkanıklık olduğunda yani kendiniz bunu açmaya çalışmayın. Çünkü bazen çok değişik yöntemlerde görüyorum. İçine duşluk başlığı yıkamaya çalışanlar. Yani ben Japon yapıştırıcısı damlatan gördüm yani. Hani Japon yapıştırıcısı damlatıp onu çıkarmayı düşünenler gördüm. Gerçekten burada fantazi bitmiyor. Onun için herhangi bir yöntem, böyle değişik sağdan soldan duyduğunuz bir yöntem uygulamadan, tıkanıklık varsa, ağrınız bile olmasa mutlaka birkaç gün içinde bir kulak burun boğaz hekimine başvurmayı planlayın. Evde işte komşudan öğrendiğiniz, işte büyüklerden öğrendiğimiz işte zeytinyağı damlatmak, işte alkol damlatmak. Hepimiz duymuşuzdur hocam bunları yani çevremizden. Özellikle zeytinyağı mesela. Kesinlikle. Hani mesela kulak zarınızda bir delik varsa o zeytinyağı bırakın fayda vermeyi, orta kulağa kaçıp size çok ciddi ağrılar ve iç kulakta, orta kulakta hasarlara bir yol açabilir. Yani bunu da bir başkası... Tedavi edeyim derken daha da kötü hale getiriyoruz. İşte belki de geri dönüşsüz. En çok korktuğumuz o. Bir, geç kalması hastanın. Bir de ikincisi de kulağında ne olduğu belli olmadığı için hastalığı daha tedavisi daha zor bir hale getirmesinden endişe ediyoruz. Onun için buradan bu mesajı vermeyi çok istedim. Evet. Tıkanıklık varsa lütfen evde yönetmeye, halletmeye çalışmayın. İlk fırsatta bir kulak burun boğaz hekimine başvurmayı hedefleyin. Evet, dilerim muhatabına da ulaşmıştır hocam Umarım. bu çağrınız. Umarım. Evet, yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Ben hocam. teşekkür ederim. Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, konunun uzmanıyla pek çok konuyu bugün de değerlendirdik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler. Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.